Jotono sari kaham poilano khorok bamui Tiprasa takuk te bukuk songno borom ya fargo tei Dopharok hamjak naisa rokno khorok ni salute tini sak bai tang ang tipiap ni choba tei nahor mung rokno belai ke bkha nangai borom ganang jek sini khasuksa Madam Pike Jamateni banner tolawo khorok bomnang gosin tebul lukurok ni thani saklai mung tini hamya hanai khibiza kholong thai abono ungfaikha te kaisa nok busu te bo kok bai sake sin Tiprasa rok busi mansina phaidi tini ang kaisa ni rokno rung thokmo eba example bai sikna ro nai romdi politics bu kaisa institution hanai a institution no nung ang yapri riya sakang bahai ning saiman nai aro kaham de furung mung ro witong lectural principle rok ha gate ni phatar tongwei khorang sotoni ta sirik di abo institution hamya hi poila nung habai seringra di abon yagulo nung sokat mannai ani kok haisi ari rok ni bisinge tongwei ne bebak seringra di tebe saiman nai tini nung hapung tankha ke ahano ke aro de rungui tong namba nono logoro nai ni ne bukuk zeke samungsu gedeba bangra bai bali man ya fon okrok bai ruzuwei ni tanjak tanmani hano ruzuwei ayang narui khibi man khamung ble khana dear buwagra his highness has said been never order you to step with night behind the TPF as for law and class to set fire into ashes who and whom become homeless also your own brother and sister a atmosphere hamyarok arirok ni oron se abono tasring di बुवागरा पहले भी बोल चुका था कोई किसी के ऊपर रायता फैलाना मत हड़ताल मत किया करो नुकसान किसका होगा बुवागरा का the more you set the fire will extinguish jesek jora ni rok sag takuno chopro nai dam rok nai asakti jora ne narone buwagra abachini buwagra hinjak nai ni mokole mukti thag yang nai teibo koida musugo edisa pang tong nai arong rok no please don't doctrinate hatred discrimination beyond the law between the two brothers and also between the two parties hambai